sekarang kita lihat juga cara pemasangan OBP-nya. Yang perlu kamu cobain cuma satu aplikasi, yaitu aplikasi Zarziver. Bisa kamu dapatkan di Play Store atau kamu bisa mendownloadnya melalui link yang saya sudah sediain di deskripsi video ini. Oke, kita langsung aja ya. Di sini saya sudah mendownloadnya file OBP sound Bumel Ngorok Garang tanpa markas. Oke, di sini saya naruhnya di folder busit. Kita klik. Nah, ini OBP yang barusan saya download ya, OBP sound Bumel Ngorok Garang tanpa markas. Ini paling bawah, kita klik, pilih ekstrak di sini. Oke, kita tungguin ya guys. Oke, kalau udah yang barusan kita ekstrak ada di atasnya yang OBP barusan download ya. Berarti yang ini guys, yang atas ya. Oke, kita tekan OBP-nya, pilih potong, kita kembali, kita masuk ke Android. Kembali, kita masuk Android, OBP, Komaleo, dan kita pastikan tampilnya berwarna hijau bulan di bawah sebelah kanan ya guys. Kita klik ganti ya. Oke, kita tungguin. Oke, pemasangan OBP telah berhasil atau telah selesai. Semoga bermanfaat. Oke, yang baru bergabung di channel ini jangan lupa di subscribe, like, comment, share ya guys ya. Oke, terima kasih. Saya Ari video ini. Sampai warahmatullahi wabarakatuh. Salam busit mania.